Bruxismo, dolor mandibular, aprieta los dientes, chirría los dientes, estoy en tensión. Te voy a enseñar 3 ejercicios para liberar la tensión. Cigoma, hueso cigomático, que va del ojo al oído. Hay un hueso, me coloco por encima. Tracción. 2 minutos. Cigoma. Guarda este vídeo y compártelo. Y si quieres más consejos, Comunidad Jato Vida, lo tienes aquí arriba en el perfil. Nos vemos.